Mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Palembang. Berngi enda kita ngelakoken PA Mamre ras Moria i bas jabuta masing-masing. E maka i jenda ibabai kami kerna PA enda, sitik kami i bas kai si ibahas bas berngi enda kari nambahi kiniteken man banta. Sope denga sibenaken PA-ta, mari ras kita ertoto, toto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan, berngi enda pe ibereken Tuhan kesempaten man kami lako erlajar kerna katandu, terlebih-lebih i bas pendalamen Alkitab. Amin pe ilakoken kami bas jabu kami masing-masing erkiteken situasi bas bangsa kami. Tapi tek kami Tuhan, amin pe ilakoken kami bas keluarga kami, la mengurangi kerna gegeh kata Tuhan nandangi kegeluhen kami. E maka ajarindu kami benana seh pendungina, Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus benaken kami PA kami bas berngi enda. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan PA-ta bas berngi enda ibuat kami bas Moria nari, e mekap i bas kitab Maleaki pasal 1 ayat 6 seh ayat 14, bagenda nina kata Tuhan, ras-ras kita mbegikensa. Nina Tuhan si Mada Kuasa man imam-imam, "Anak mehamat man bapana, bage pe suruh-suruhen nandangi tuanna. Aku bapandu, tapi engkai maka la kam mehamat man bangku? Aku tuanndu, engkai maka la ipehagandu aku? Megombang kam bangku, tapi nungkun ka kam nindu, 'I bas kai kam igombangi kami?' Bagenda kap kam nggombangi aku, alu mpersembahken pangan si keliamen i bas batar-batarku. Kenca bage nungkun kam, 'I bas kai kam la ipehaga kami?' Kukataken man bandu, alu ncidahken maka la akapndu meherga batar-batarku, tupung ibabandu rubia-rubia si pentang jadi persembahen, la kin akapndu salah e? Tupung ibabandu asuh-asuhen si penakiten ntah cempang jadi persembahen, la kin akapndu lepak e? Cubaken baba asuh-asuhen si bage man gubernur, akapndu kin meriah ukurna tah pe ngena atena kam? Genduari, o imam-imam, cubaken pindo perkuah ate Dibata. Nggit kin akapndu Ia megiken pertotonndu nginget perbahanenndu e? Nina Tuhan si Mada Kuasa, "Lit min sekalak i bas kam nari nutupken pintu Rumah Pertoton e gelah la banci kam pegara api si lang-lang i bas batar-batarku. La sitik pe meriah ukurku ngidah kam. La aku nggit ngaloken persembahen si babandu. I bas tampuk doni nari ku tampukna si deban ipehaga kalak nge aku. I japa pe itutung kalak kumenen ngehamati aku, dingen persembahkenna persembahen si mehuli. Mehaga gelarku i tengah kerina bangsa-bangsa. Tapi kam megombang kal man bangku tupung ikatakenndu batar-batarku e la lit ergana, dingen ipersembahkenndu i je pangan si kam pe ciga atendu. Nindu, 'Latih kal pe ndahiken dahin enda.' Jenari mekarus kam man bangku, ipersembahkenndu bangku asuh-asuhen tinangko, tah cempang, tah pinakiten. Akapndu kin nggit aku ngaloken persembahenndu e? Kena sumpah kap penipu si mpersembahken rubia-rubia si lit cacatna man bangku, sedangken i bas rarasenna lit rubia-rubia si mejile si enggo ipadankenna iberekenna man bangku. Sebab aku kap Raja si Mbelin, janah kerina bangsa mbiar man bangku." Kekelengen ni Tuhan, temata i bas berngi enda i bas bahan PA-ta e me kap persembahen e me tanda kehamaten man Tuhan. E maka mari sigargari alu model baca dan gali Alkitab, kerna kai kin ate Tuhan si pesehna arah Maleaki enda, khususna i bas pasal 1 ayat 6 seh 14. Mari sigargari, bagi metode si pelajari kita selama enda, lit telu pertanyaan inti guna membahas kerna bahan PA-ta. Si pertama, apa yang kita baca, e me kap kai si tertulis bas pustaka enda. E maka si peduaken, apa yang akan kita pelajari. Si peteluken, kenca enggo kita mpelajarisa, kai respon ntah pe tekadta kenca sialoken kebenaran Tuhan. E maka khusus kerna persembahan enda, mari sigargari apa yang kita baca di dalam teks enda. Kepeken si pemena lebe nina i bas ayat 6, nina Tuhan man ise? Man imam-imam. Imam-imam. Imam-imam e me kap si erdahin i bas Rumah Pertoton Tuhan, si dahinna e me kap khusus ngalo-ngalo persembahan bangsa enda. E maka ia ringan i bas halaman Rumah Pertoton, e maka reh bangsa i bas kerina daerah-daerahna nari, e maka ipersembahkenna man imam-imam enda. Imam-imam em khusus menangani kerna persembahan. Beda ka ras kaum Lewi. Adi Lewi biasana ia ku bas peribadahen, khusus puji-pujian ras si debanna kerina. Bage pe alat-alat. Tapi imam, ia khusus kerna persembahan. Engkai? Sebab enda mulai bas zaman Musa nari. I ja Imam Harun, imam si mbelin, i je nari ipercayaken guna menangani persembahan. E maka nina Tuhan man imam-imam, sebab e kin dahinna. Kai nina Tuhan man imam-imam jenda ndai nina, banna mis sada ilustrasi. Adi anak mehamat man bapa, adi suruh-suruhen mehamat man tuan. Tapi kam, nina man imam, "Aku bapandu ras aku tuanndu, engkai maka aku la ipehagandu ras megombang kam man bangku?" Bagem nina kritik Tuhan melalui Imam Maleaki, Nabi Maleaki man imam-imam bas paksa sada e. Engkai maka bagi kritikna luar biasa, erkiteken kai? Imam-imam e i bas konteks e, engkai maka megombang, engkai maka la ipehaga Tuhan? Lit i jenda si idah piga-piga hal si ilakoken imam e. Si pertama lebe e mekap nina i bas ayat 7, ayat 7 ndai ikatakenna i jenda maka nina, "Ipersembahkenndu roti si enggo keliamen." Adi bahasa Indonesiana cemar. Engkai maka cemar? Banci jadi roti enggo mali, atau sisa-sisa, atau mungkin sudah jamuran, dawanen. Engkai maka ipersembahken kalak enda ras aloken imam e? Ada tanda tanya di balik itu semua. Bisa jadi yang bagus itu mereka terima, yang roti cemar itu mereka persembahkan. Atau mungkin roti itu sampai sudah cemar, maka ipersembahkan. E maka sangat Nabi Maleaki jenda mengkritik, so engkai si enggo sisa-sisa ibereken man Tuhan. Sisa-sisa. Luar biasa. E maka si peduaken adi sinen bas ayat selanjutna, maka nina jenda, maka si persembahken kalak enda pe, imam-imam e khususna, rubia si enggo pentang, buta, sakit, dan cacat. Adi sibaca bas kitab Ulangen 15 ayat 21, maka i jenda salah sada ikataken maka binatang-binatang si persembahken man Tuhan, i bas Ulangen 15 ayat 21, nina ikatakenna jenda bagenda nina, "Tapi adi rubia-rubia si serapken e lit cacatna, umpamana pengkar, ntah pentang, ntah cacat si deban si mekelek, la banci persembahkenndu e man Tuhan Dibatandu." Tidak bisa. Tidak bisa. Artina imam-imam e enggo tehna, tapi kenapa mereka melakukan itu? Kenapa mereka melakukan itu? Enda ngatakenca kepeken, maka jelas itu dilarang untuk dipersembahkan, tapi mereka mempersembahkan. Berarti ada sesuatu di balik itu. Sekali si gargari. E maka nina bas kitab Maleaki enda iban Tuhan melalui Maleaki, "Man jelma saja gubernur tidak mungkin kam sajikan yang demikian." Padahal itu tidak mereka tahu. Enggo tasak bage ia. Apakah e lembu, kambing, ras si debanna kerina, man gubernur yang mau kam jamu saja, itu tidak berani kam lakukan. Padahal itu sudah masak. Mereka tidak tahu itu apakah cacat, apakah buta, apakah sakit, mereka tidak tahu. Tapi itu saja kita tidak berani. Masa kita kepada Tuhan berani melakukan itu? E maka kritik Nabi Maleaki bas paksa sada e para imam. Bandingken saja kalak Karo, reh kalimbubuta, manuk e bernungen sakit, kita tidak mungkin mempersiapkan itu menjadi makanannya. La mungkin, la pala lebe kalimbubuta. Mungkin tamu kita yang lain, kalau ada nasi kita yang sudah agak beraroma, kita tidak mungkin memberikan bagi mereka. La pala lebe kalak si deban. Man anakta pe. Adi sieteh e enggo lanai, enggo expire umpamana, tidak mungkin kita berikan. Tapi enda ibereken kalak enda man Tuhan, bukankah itu sebuah tanda mereka tidak menghargai dan mereka sebenarnya mengolok-olok Tuhan? E maka kritikna luar biasa. E maka nina bas ayat 12 bage pe ayat 13 nina, "Ciga ateku," nina Tuhan. Bukan karena persembahan itu, bukan. "Ciga ateku," nina Tuhan jenda mekap, "uga nge ukurndu e." Bage ia. Bagaimana hatindu? Jadi yang Tuhan kritik pada saat ini adalah bagaimana hati mereka dalam memberikan persembahan itu. Mereka jelas sudah tahu itu tidak layak, tidak baik, tapi mereka terus mempersembahkannya. E maka nina persembahan e pe melala bekas-bekas tangkon, curian. Sudah sakit, sudah begini, sudah begini, tapi itu juga adalah bekas daripada curian. Luar biasa. E maka begitu beraninya mereka melakukan itu, e maka mari sinen kai dampakna. Ayat 9 ikataken Tuhan i jenda mekap, "Genduari, o imam-imam, cubaken pindo perkuah ate Dibata, nggit kin akapndu ia megiken pertotonndu, nginget perbahanenndu e?" Maleaki mengatakan, Tuhan tidak mendengarkan doa mereka. E maka ayat 10, la meriah ukur Dibata ngidah sada e. Jangankan Tuhan, mereka pun sebenarnya tidak merasakan sukacita. Tapi mereka tetap melakukan, apalagi Tuhan. E maka la aloken Dibata persembahan e. Bukan karena bendanya itu, bukan. Tapi karena hati mereka itu yang mendorong mereka melakukan sesuatu yang tidak baik. E maka ayat 14 ikataken i jenda luar biasa. Kena sumpah kalak si mereken persembahan e. Allah mengutuk mereka. Bayangkan, ketika seseorang memberikan persembahan, yang mereka harapkan adalah Allah terpuji, Allah termulia, justru pada saat itu, ketika mereka melakukan itu, mereka kena sumpah. Bayangkan, dua kali. Mereka sudah lelah untuk mempersiapkannya, bahkan ulihna mereka dalam kutukan Tuhan. Luar biasa. E maka kai si baca jenda kerina, e dalam konteks si kataken Nabi Maleaki jenda, bagaimana sebenarnya para imam ini sudah betul-betul luar biasa kejahatan secara teologia. Persembahan itu mereka olok-olok. Padahal persembahan e, adi sinen, bas konteks apa yang kita pelajari, mari sinen. Sieteh kami bas Pustaka Si Badia, lit lima jenis persembahan dalam bangsa Israel. Persembahan yang pertama adalah korban bakaran. Korban bakaran ini banci kari sibaca bas Imamat 6 ayat 12 sampai 13. Di sana dikatakan, adi sibaca jenda, sigargari ya, sigargari dalam Imamat, ogeken kami jenda nari, Imamat pasal 6 ayat yang ke-12 sampai dengan ayat 13. Ikataken Tuhan jenda bage. Api i das batar-batar arus ijaga gelah tetap gara, janah gelah ola pelepas nimpet. Tep-tep erpagi-pagi imam harus namaken ranting ku je, ngatur persembahan tutungen i babo ranting e, ras nutung tabeh-tabeh persembahan persadan. Api arus ijaga maka tetap gara i babo batar, janah ola pelepas nimpet. Artina kai jenda? Konsep teologia Perjanjian Lama, binatang adalah sebagai pengganti diri kita. Sebagai contoh, dosangku lit. Bagi Abraham umpamana Ishak, mempersembahkan Ishak, itu kan ada korban domba ya, domba. Engkai maka Ishak gantiken domba? Artina memang bas Perjanjian Lama, hewan itu bisa menggantikan dosa manusia. Hewan itu bisa menggantikan dosa manusia. Enda ipake denga oleh orang Muslim sampai saat ini. I ja lit persembahan, lit korban-korban ras si debanna kena. Itu yang menggantikan dosa kita. E maka itu harus tetap menyala. Erkiteken kai? Banyak dosa-dosa bangsa itu setiap hari, setiap pagi, setiap siang, sore, mereka terus hadir ke sana untuk memberikan persembahan, menggantikan dosana. E maka penting kal, labo jenisna ikataken Tuhan jenda, tapi banci kari si engkai maka bage, sipelajari kari, kenapa teologi persembahan begitu ketat di Perjanjian Lama. E maka sipeduaken korban sajian. Imamat 2 ayat 1. Di pasal Imamat 2 ayat 1 ikataken jenda, adi persembahken kalak atena man Tuhan buah sinuan-sinuan si bangsa ras si page, arus maka igilingna lebe jadi tepung, ilinglingkenna minak saitun ku tepung e, jenari tamakenna kumenen i babona. Artina orang Israel juga memahami tidak hanya korban hewan, tapi korban sajian juga, persembahan dari seorang petani. Sebab kalau enda dari pengembara, itu mereka pekerjaan mereka itu adalah peternak. Tapi ketika mereka sampai di tanah Kanaan, mereka petani juga. Dan persembahan yang mereka persembahkan adalah korban sajian. Adi bas kalak Karo, bagi cimpa, bage ia. Melit barenda ipersembahken man nini-nininta, cimpa matah, cimpa unung-unung, ras si debanna kerina. Bagem konsepna enda. E maka lit korban sajian. Enda kai ertina? Mereka mengucap syukur karena Allah telah memberkati pekerjaan mereka. Adi si das ndai pengampunan dosa, sada enda bersyukur karena pekerjaan mereka diberkati. Si peteluken korban keselamaten. Kejadian 31 ayat 54 ikataken jenda, Kejadian 31 ayat 54, jelas kal i jenda ikataken makana enda merupakan sada jenis korban, korban keselamaten. Korban keselamaten, i jenda ikataken nanta kuogeken man banta kerina. Igelehna sada rubia-rubia, ipersembahkenna jadi kurban persembahen i Deleng Sinai, jenari dilauna anak buahna ras anak buahna gelah man ras-ras. Kencalah man i datas deleng enda kalak enda erberngi. Bersyukur karena mereka diselamatkan. I jenda Jakup enggo iselamatken arah pertikaian dengan Esau saudaranya. Dan dia memberikan persembahan enda. Tanda riah ukur, bage me gundari konteks enda. Mungkin kita dari penyakit, dari berbagai yang kita anggap mengancam hidup kita. Jadi lit korban keselamatan. Ucapan syukur. Bentukna berbagai-bagai, banci binatang, banci kai sinuan-sinuan, tapi jenda ikataken ada korban keselamatan. Artinya dia bersyukur karena penyertaan Tuhan. Si peempatken e mekap korban penghapusan dosa. Enda turunan daripada korban bakaren, tapi jenda korban bakaren enda secara utuh dibakar, bage ia. Tapi di korban penghapusan dosa, enda hanya lemak, isi perut dan hatinya, e maka itutung, enda si membuat aroma yang harum. E maka nina bas Imamat ah, "Persembahanmu menjadi dupa yang harum." So, adi sada enda itutung kerina lemak e, wangi sekali. Bagi panggang ah dekam di lemak ne tutung dekam aromana luar biasa. Enda mengatakensa, sisana man para imam. I jenda me anak-anak Eli erban dosa. Lemak-lemak ne buatina ras si debanna kerina, la hanya bagin-bagin si enggo ipersembahken man Lewi saja, man imam saja ngenca, tapi ras lemak-lemak ne ras hati ne kena buatna. E kejahaten anak Eli. Enda me korban penghapusan dosa, engkai maka bage? Enda lit ritualna, enda panjang ka, enda penjelasan agak sada enda, tapi intina kal, bage ipersembahken, para imam memproses ndai, buatna bagin-baginna, tutungna, e maka dupa harum adi ku datas asap ne bage dupa harum bage ras ban, berarti dosanya sudah diampuni. Bage me ia bas konteks sada enda. E maka si terakhir adalah korban penebus salah. Enda bas Imamat 4, Imamat pasal 4, ayatna ayat 13, ayat 13 seh ku ayat 14. Adi jenda katakenna, adi si erdosa i kerina perpulungen Israel, janah ersalah erkiteken ngelanggar pedah Tuhan alu la sengaja, alu la sengaja, kenca dosa e ieteh minter kerina perpulungen e maba sada jenggi lembu si nguda guna ipersembahken. Babana e ku kemah perjumpaan. Artinya banyak juga dosa yang kita lakukan tidak sengaja. Contoh janji kita ndai. La siinget bage ia. La siinget. Lit padanta ras Tuhan, lanai siinget bage ia. Dan untuk itu ada korban penebus salah. Maka dosa yang tidak disengaja bage ia. Ntah ngerana kita la sieteh ukur kalak sakit ras si debanna kerina. Dan ketika kita sudah tahu dan sadar, kita memberikan persembahan. E maka arah sada enda kerina, enda lit nge enda i jenda, lit nge enda jenda kerina, intina kal arah kai si pelajari kita arah Nabi Meleaki enda ndai, makana persembahan itu mengajarkan kita untuk menjadi manusia yang jujur. Jujur, benar, adil. Baik bagi diri kita, bagi orang lain, dan bagi Tuhan. E maka la lit isingetken jenda, jenis-jenis persembahan enda secara khusus kalau keluarga si anu harus begini, keluarga si anu harus begini, enggak. Karena setiap persembahan itu mengajarkan kita menjadi manusia yang jujur. Contoh bas korban bakaren, kita berdosa enggak? Ketika kita berdosa, kita memberikan persembahan, bage me ajarken marenda jenda. Jujur untuk orang lain pemana, korban penebus salah. Korban penebus salah. Jujur ketika kita merasakan kita tidak benar untuk orang lain, kita memberikan itu bagi Tuhan. Contoh, korban keselamatan, korban sajian, kita diberkati oleh Tuhan, kita jujur. E maka kejujuran, keadilan baik untuk diri kita, untuk orang lain dan Tuhan. Itulah teologia persembahan. E maka nina temata, persembahan e maka tanda kehamaten. Tandana kita mehamat man Tuhan. La kita bagi imam-imam. Mereka tidak jujur dalam hal itu. Kejujuran yang pertama. Kita mengenal siapa kita, kita mengenal siapa orang lain, dan kita mengenal siapa Tuhan dalam hidup kita. E maka, alu bage, kai si jadi perenungen man banta bas berngi enda bas PAT enda? Perenungenta e mekap, persembahan itu mengajarkan kita mengenal siapa kita, siapa Tuhan, dan siapa orang yang ada di sekitar kita. E maka bas GBKP lit piga-piga persembahen, persembahen perpuluhen, persembahen tanda reh ukur, persembahen kolekte, kerja rani, ras si debanna kerina. Semua itu adalah dalam rangka mengingat siapa kita di hadapan Tuhan. Enggo nge kita jadi kalak si mehamat, enggo nge kita jadi kalak bersyukur, enggo nge kita kalak si tuhu-tuhu nghamati Tuhan. Itulah pendidikan dari persembahan. Jadi bukan diajarkan kita soal jenis-jenisna, apakah lembu lebih baik, kambing lebih baik, ras si deban. Lang, jenda nina Tuhan e mekap, e maka uga kita mempersembahkan si enda dengan betul-betul mempersiapkan. E maka aku secara pribadi, kenca enggo kuogenda ndai kerina, kai responku, kai tekadku? Si pertama lebe, kusikapken persembahanku man Tuhan, ras man seisi jabuku, kupersiapken kerina. Si pertama lebe, adi kolekte kin, memang betul-betul itu adalah hasil daripada imanku. Bage ia. Contoh, persembahan persepuluhen, persembahan kerja rani, semuanya itu berdasarkan dialog bas seisi jabu. Enggo nge pantas bage persembahenta. Artina, enggo nge mehamat Tuhan. Enggo nge aku jujur dengan diriku, bage ia. Jadi, intina kal kusikapkenlah e alu mehuli. Kutandai ise aku, kutandai Tuhan, kutandai gunana kai man kerina si nterem enda. E maka si peduaken, tek aku arah persembahan si enggo kudalani enda kerina. Aku semakin mengenal bagaimana berkat Tuhan, bagaimana penyertaan Tuhan, bagaimana cinta kasih Tuhan. Alu bage, kunci daripada pembahasanta berngi enda mekap, persembahan enda situhuna ngajari kita nandai Tuhan alu payo. Enda me ia, bujur toto kita. Sahken kami melala bujur man bandu Tuhan. Enggo kami erlajar arah bangsa Israel, arah kai si peseh Nabi Maleaki man bangsa enda. Tuhu-tuhu Bapa, ngulihi esensi daripada sebuah persembahan adalah mengenal Tuhan, menghargai Tuhan, menghormati Tuhan, bage pe bersyukur atas apa yang Tuhan lakukan dalam hidup kami. E maka Tuhan, bujur sahken kami man bandu. Terbatas kal pemahamen kami, tapi tek kami ikuhindu kari alu KesahNdu si Badia. I bas gelar Yesus kami ertoto erpengendes man bandu. Amin. Oke.